dürfen jetzt miteinander ein Wunder erleben. Nous pouvons maintenant vivre ensemble une merveille, un miracle. Nicht die Vermehrung unseres Geldes, Non pas la prolifération de notre argent, la multiplication de notre argent, oder dass wir alle jetzt essen und trinken können, bis wir mehr als genug haben. en sorte que nous puissions manger et boire même davantage que ce dont nous avons besoin. Aber wir können das Wunder der Gemeinschaft im heiligen Abendmahl erleben. Mais nous pouvons vivre ensemble la merveille de la communion dans la Sainte Seine. Jesus Christus feiert mit uns heiliges Abendmahl, Jésus-Christ célèbre avec nous la Sainte Seine, wie er es mit den ersten Aposteln gefeiert hat. comme il l'a célébré avec les premiers apôtres. Das Wunder der Sündenvergebung ist etwas Geniales. La merveille du pardon des péchés est quelque chose de génial. Alles, was der Teufel beim lieben Gott vorgebracht hat, ist nichts mehr wert. Tout ce que le diable apporte devant Dieu est anéanti, annihilé, Er ist abgewiesen. est écarté. Und wir hören alle miteinander die gleichen Worte. Et nous entendons tous les mêmes paroles. Dir sind deine Sünden vergeben. Tes péchés te sont pardonnés. Ich nehme das für mich, Je le prends pour moi, du nimmst das für dich. tu le prends pour toi. Miteinander hören wir diese Worte. Nous entendons ces paroles ensemble. Wenn wir das ernst nehmen, Si nous les prenons au sérieux, dann sagen wir nach dem Gottesdienst, alors nous disons après le service divin, jetzt habe ich nichts mehr, womit ich dir böse sein kann. Dir sind ja auch die Sünden vergeben, wie mir. je n'ai plus rien de méchant que je pourrais te reprocher. À toi aussi, tes péchés ont été pardonnés. Das ist der Effekt der Sündenvergebung für alle. C'est un effet du pardon des péchés pour tous. Dann können wir alle miteinander ganz im Guten beginnen wieder. Alors on peut tous recommencer ensemble d'un bon pied. Und das behalten wir dann für uns Et nous le gardons pour nous. und sagen, das darf niemand wissen, was da geschieht. Et disons, là, personne ne doit savoir de ce qui s'est produit. Wir reden von dem, was wir hören und sehen und erleben. Non, nous parlons de ce que nous avons vécu. Diese Wunder Gottes, das muss unter das Volk kommen. Ces merveilles de Dieu doivent être proclamées parmi le peuple. Und ich bete dem lieben Gott jeden Tag, gib mir Gelegenheiten, dass ich das tun kann. Et je prie tous les jours le bon Dieu de me donner l'occasion de le faire. Er gibt sie mir, ich kann es euch sagen. Et je puis vous le dire, il me donne des occasions de le faire. Manchmal habe ich den Mut dann nicht, Quelquefois, je n'en ai pas le courage, aber da will ich noch daran arbeiten. mais je vais travailler encore sur ce point. Oder dann bin ich zu sehr Berner und die Gelegenheit ist vorbei. Et je suis trop préoccupé et voici que l'occasion de le faire s'est déjà envolée. Das geschieht auch. Ça arrive aussi. Ja, aber jetzt wollen wir nicht nur darüber sprechen, Mais maintenant, nous ne voulons pas que parler de cela. wir wollen es erleben. Nous voulons le vivre. Und wir singen miteinander als Vorbereitung Et comme préparation, nous chantons ensemble aus dem Lied 264 die erste Strophe. du cantique 264, la première strophe.